Видза оланныд! Веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас. Студияын Надежда Бушенева. Ме казьтышта, ті верманныд пырӧдчыны миян сёрниӧ, гижны ассьыныд юалӧмъяс миян гӧсьтлы ВКонтакте «Юрган» лист бокын да Телеграмын. Номерыс телеэкран вылын. Сылы, коді тшӧкыдджыка гижӧ, Выль во водзын ми козьналам «Ми тані олам» гижӧда толстовка. А талун миян студияын гӧсьт Райдаын вермысь Седрисева Татьяна. Чолӧм, Татьяна. Чолӧм. Буретш неважӧн тайӧ лунъясӧ прӧйдитіс конкурс. Сідз. Тійӧ лоинныд вермысьӧн, ме тіянӧс чолӧмала. Зэв ыджыд аттьӧ. И медводз сёрнитӧм водзын ме режиссёрӧс кора миянлы петкӧдлыны неыджыд видео. Видзӧдам. Но, Танюк, тайӧ добратӧ и сюй, но и чулкиад, кыдзи вӧчлісны тайӧс миян пӧчьяс. Но ставыс лои вӧчӧма. Вӧчӧма. Татьяна, тайӧ вӧлі тіян медводдза конкурсын петкӧдчӧм. Да, сідз. Мый тайӧ татшӧмыс? Вот ті татӧн бӧрдӧдчанныд, кытысь тайӧ обрядыс? Тайӧ зэв аслыспӧлӧс обряд, ме медводдзаысь, буракӧ, аддзылі татшӧмсӧ, некор на эг аддзыв, ті петкӧдлінныд, мый тайӧ татшӧмыс? Тайӧ ме босьті аслам колледжса дипломысь. Кора прӧща. Ті велӧдчинныд колледжын? Да, ме помалі 21 во, 21-ӧд воын. Да, воын колледж. И буретш колледж помад нин, кор ті помалінныд, гижинныд диплом, и дипломнӧй уджын тайӧ тіян вӧлі чукӧртӧма, и тайӧс ті петкӧдлінныд. Да, сідз. Ме бӧрйи самӧй, сідз шуам, чӧскыд моментсӧ. И миян сэтӧн вӧлі 4 минут сетӧма. Сійӧ 4 минутас ми уложитчим, сідз шуам, чукӧртім самӧй интереснӧйсӧ и петкӧдлім, кыдз... Мый сяма тайӧ обряд? Тайӧ ныв? Тайӧ том нылӧс сетӧны? Том нылӧс сетӧны верӧс сайӧ, да, сідз. Отгӧра вылын миян тайӧ гижӧмаӧсь, запишитӧмаӧсь фольклористъяс. Ставыс... Тіян чукӧртін тайӧ материалсӧ, да? Да, кытысь аддзинныд тайӧ материалсӧ? Тайӧ материал ме аддзи книгаысь «Свадьба коми народа». Сэтӧн и вӧлі гижӧма ӧтик дзолинчик предложение. Сійӧс предложениесӧ ме аддзи, сійӧ менӧ зэв ёна сьӧлӧм дорті вӧрзьӧдіс, и ме сэсся сійӧс предложениесӧ, кыдз шуам, паськӧді. Паськӧді, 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 и артмис целый дипломный проект, целое театрализованное представление. Кӧсъя шуны, мый ме нинӧм ачым юрысь эг думайт, ставыс фольклорнӧй, аутентичнӧй, ставыс кыдзи гижӧма книгаын, ставыс кыдзи вӧлі водзсӧ вӧчӧны миян пӧль-пӧчьяс. Буретш тайӧ обряднас ті восьтінныд ассьыныд выступление, да? Да. А тайӧ, вот ті шуинныд, гижинныд диплом, артмӧ, тайӧ дипломнӧй удж, ті дыр чукӧртінныд тайӧ информациясӧ вообще? Сьӧкыд вӧлі аддзыны тайӧ став, вот, кыдзи вот ныв пидзӧс вылӧ пуксьӧны зонъяс, да, вот тайӧ тадзи вӧлі гижӧма? Да, тадзи вӧлі гижӧма, стӧч, ставсӧ ми тадзи и вӧчим, кыдзи вӧлі гижӧма, сідз жӧ вӧлі гижӧма, прям стӧча, кымын деньгасӧ найӧ пуктӧны, 15 копейка. Быдӧн пуктӧ? Да, быдӧн. Сэтӧн жӧ сідз жӧ вӧлі обрядас гижӧма, мый сылӧн ёртъясыс тшӧтш сылы пидзӧс вылас пуксьӧны, но кадыс эз вӧв, и ме петкӧдлі сылы мам-батьсӧ да жениксӧ. Вот. Сідз жӧ вӧлі гижӧма, мый сійӧ вообще ставыс вӧчӧ ӧти сторона керкаас и мӧд сторона керкаас. Ӧти сторона керкаас мам-батьыслы да женикыслы сійӧ причитайтӧ ӧти причитание, а летньӧй сторона керкааслы сійӧ причитайтӧ ёртъясыслы, вот, и сы бӧрти сэсся найӧ ставӧн гажӧдчӧны зэв бура. А висьтал, пожалуйста, вот тайӧ обрядсӧ тэ водзті тӧдлін, тайӧ обряд йылысь, или сӧмын вот кор кутін диплом гижны, тӧдмалін? Тайӧ обрядсӧ ме тӧдмалі сӧмын, кор мӧді лыддьыны книгаяссӧ. Аслам сиктысь ме татшӧмсӧ эг аддзыв нин. Вот. Тэ буретш Емдін районысь, да? Да, ме Емдін районысь. Позьӧ юыштны ва? Ага. Ті Емдін районысь, и тайӧ, артмӧ, Емдін районын тайӧ некор татшӧм нин энӧ аддзылӧй, татшӧм обрядсӧ, да? Да, ми тайӧс сёрнитім фольклористъяскӧд, педагогъяскӧд, колледжсаяснас сэки вӧлім. И мен шуисны, но тайӧ... Тайӧ вӧлі? Не, татшӧмыс вӧлі, то есть республикаын татшӧмсӧ некӧн на эз аддзывны. Сӧмын вот миян Отгӧра вылын татшӧмсӧ гижӧмаӧсь, и сыла вот ми зацепитчим сійӧ информация серти, мый дона лоӧ пуктӧма тайӧ информацияыс. И артмӧ, Райдаын петкӧдчигӧн ті тайӧ мӧвпсӧ, мый вӧлі пуктӧма дипломӧ, дерт, дерт, сюйинныд тшӧтш асланыд выступление, да? Да. Мый шуис жюри та вылӧ? Но жюри ёнасӧ нинӧм эз висьтав, найӧ сідзи пукталісны оценкаяс. Бӧрнас нин, кор нин ставӧс наградитісны, шуисны, мый зэв бур, мый номеръясас, творческӧй номеръясас выйым сюжетнӧй линия. То есть мый быттьӧкӧ он пет, сьыв и бӧр мун. А мый выйым кутшӧмкӧ сюжетнӧй линия, кутшӧмкӧ мӧвп, кодӧс тэ кӧсъян юӧртны видзӧдысьяслы. Но некод эз тӧд, мый татшӧм обрядыс дзик тіян районын. Или ті висьталінныд тайӧ номерыс? Номерас. Да, сцена вылын ме сійӧ эг висьтав. Мый сійӧ сӧмын миян сэтшӧмыс гижӧма, некодлӧн сэтшӧмыс сэсся абу. Но, гашкӧ, выйым, просто, гашкӧ, ме ог тӧд. Но вот ме педагогъяскӧд сійӧс ставсӧ изучайтім, некод эз на сэтшӧмсӧ эз аддзывны. Конечно, сцена вылын ме сійӧ эг уточнит, кадыс эз вӧв, ставыс вӧлі кад радысь. Ме бы эськӧ сійӧ висьталі 2 час сы йылысь ставсӧ. Сы вӧсна мый ті тайӧ зэв дыр туялінныд, да? А мыйла вообще татшӧм обрядсӧ вӧлі вӧчӧмаӧсь, тайӧ мый ради? Тайӧ обрядыс вӧчӧма вӧлі девичник, сійӧ вечер, рыт, мӧд лунас венчание нин. И сэки нылыс коллясьӧ рӧдвужыскӧд, рӧдвуж керкакӧд, аслас ёртъяскӧд коллясьӧ сідзи, кыдз сійӧ вот вӧлі ныв. А сэсся нин сійӧ лоӧ гӧтыр. Гӧтыр. Сійӧ нин лоӧ мӧд статуса, сідз шуам. А мыйла пуксьылӧны, абу гижӧма? А, пуксьылӧны, абу, вот абу уточнитӧма, просто гижӧмаӧсь, мый да, пуксьылӧны ставӧн пидзӧс йылас, пидзӧс вылас. А ме сідз думайта, мый, но, коллясьӧны сідзи вӧлі кыдзкӧ. Тадзи колльӧдӧны, да, нывсӧ. Ага. Висьталӧй, пожалуйста, а вот конкурсын кутшӧм, гашкӧ, медся мӧд участникъяслӧн мыйкӧ тіянлы тшӧтш кажитчис медсясӧ? Вӧлі эз уна участник, да, таво, да? Нёль ныв вӧлі. Нёль ныв вӧлі, да, ті? Но, честно, ме эг аддзыв, за кулисами вот зэв сьӧкыда сэтӧн вӧлі ставсӧ видзӧдны, сэні зэв уна йӧз вӧлі, ме сідз кывлі, сьылӧны зэв мича нывъяс, ме прям вӧлі сулала и кывза, ассьым колӧ эськӧ думайтны, мый колӧ выступайтны, мый колӧ шуны, мый кыдз колӧ петны да мый да да. А ме сулала, кывза, кутшӧм нывъяс мича сьылӧны, мися, ок, мен бы тадзи. Но ті, артмӧ, бура жӧ сьылінныд, бура жӧ петкӧдчинныд, сы вӧсна мый медводдза места эськӧ эз вичмы тіянлы. Но, гашкӧ, ачымӧс ог вермы оценивайтны. А мукӧд участникъяслысь ті ёнасӧ номеръяссӧ энӧ видзӧдӧй, сы вӧсна мый аслад номер вӧсна ёнджыка майшасинныд? Да, сідз, но кадыс эз вӧв, кор сійӧс видзӧднысӧ. Гашкӧ, репетиция дырйиыс бы видзӧдлім, но сэтӧн и ме нин аслам йылысь думайті, и вот сідзи кыдзкӧ эз и артмы, эськӧ бы ме зэв радпырысь пукышті и видзӧді бы став нывъяслы, кыдз найӧ мыйсӧн петкӧдлісны. Но миян телеканал лоӧ передача, та миян снимайтісны та йылысь, та Райда йылысь передача лоӧ, верманныд видзӧдлыны, да, мый вӧлі мӧд участницаяслӧн, да? А ме кӧсъя юавны, вот ті медводдзаысь татшӧм ордйысьӧмын конкурсын, татшӧм конкурсӧ пырӧдчинныд? Ме участвуйті колледжын на, МИС-ын, но ме сэтӧні тоже зэв ёна не волнуйтчи, некутшӧм призовӧй места эг босьт. Вот. И артмӧ ӧні нин. Да. Мӧдысь. И сійӧ менӧ йӧткыштіс кыдзкӧ быттьӧкӧ водзӧ видлыны ещӧ, кутшӧмкӧ ещӧ конкурсын, и гашкӧ мыйкӧ бы артмас, и вот и артмис. А мукӧд конкурсъяс, мый эшшӧ, мый вӧлі медся сьӧкыд вообще? Мый вӧлі медся сьӧкыд? Да, вот медся сьӧкыд вӧлі ачымӧс кыдзкӧ успокоитны. Чукӧртны. Да, чукӧртны. Оз вӧлі артмы, потому что думайта вӧлі, так, Тайӧ вӧчӧма, сійӧ вӧчӧма, тайӧ вӧчӧма, так, тайӧ выйым, кӧні сійӧ, а коді тайӧ, а кӧні сійӧ, так, ставӧн, менам ставӧн танысь, менам ставӧн танысь, всё, ставыс бур, ставыс бур. И сэсся петас сцена вылад, и всё, и кывъяс вунісны. Но эз жӧ тай вун, вот сьылінныд, да, эз жӧ тай вун, да, и номерыс збыль вылас оз и тӧдчы, мый тіян кутшӧмкӧ эм полӧм и кутшӧмкӧ быттьӧкӧ шӧйӧвошӧм, кор ті вот татӧн, дерт, ми видзӧдім роликсӧ. Сцена вылын абу первой лун, абу первойысь, и сылы кужам, кужа ачымӧс видзӧдны быттьӧ, ну, сцена вылас. И дерт жӧ, тіян оз тыдав, кытӧн ме сэтӧні, гашкӧ, вошлі, гашкӧ, кӧнкӧ мыйкӧ вунліс. Сійӧ сӧмын тіян. Да, сӧмын ме сійӧс тӧда, кӧні мый сэтӧні, кытчӧ колӧ видзӧдны. Но бур, мый видзӧдысьяс эз гӧгӧрвоны, сідзкӧ ті бура ворсінныд ставсӧ и бура тіян артмис. А то татӧн телевизор видзӧдысьяс миян гижӧны юалӧмъяс. Мича ныв Татьяна, кутшӧм водзӧ тэнад планъяс, мог, медым оправдайтны ыджыд вермӧм? Менам водзӧсӧ сэтшӧм вӧлі мӧвпъяс, ме ог тӧд, колледж дырйи велӧдчигӧн на ме вӧлі мӧвпала, мый поступита Сыктывкарса каналан университетӧ, культура да искусство институтӧ. И сідзи и артмис, сідзи и артмис, и ме поступиті, и водзӧ ме думайта уджавны велӧдысьӧн, дополнительное образование, то есть менам первое образование руководитель творческого коллектива, вот, и сійӧс кык образованиесӧ, и высшӧй, и средней профессиональнӧйсӧ ме кыдзкӧ ӧтлаӧ да, и кӧсъя велӧдысьӧн уджавны, и коми челядьсӧ, коми челядьлы сӧвмӧдны вот миянсьым коми культурасӧ, фольклорсӧ, и висьталны, мый тадзи вӧлі, вот тадзи вӧчлісны, мыйла вӧчлісны, кор вӧчлісны, тайӧ зэв, кыдз шуасны, важнӧй, сійӧ зэв, да, колана информация, мый абу прӧста сідз, кодкӧ думыштіс, кодкӧ вӧчис, ставыс водзсӧ вӧлі мыйлакӧ вӧчӧма. Абу прӧста сідз. Ставыс абу прӧста сідз. И вот ме мӧвпала, мый колӧ сійӧ челядьлы висьтавны, найӧ жӧ асьныс оз тӧдмавны. Колӧ налы висьтавны, колӧ налы ставсӧ петкӧдлыны, кӧні мый так унаӧ. Висьталӧй, пожалуйста, тэ кутшӧм курс вылын велӧдчан ӧні? Ме ӧні второй курс вылын велӧдча. Артмӧ, ті нёль во мӧданныд? Вит. Вит во мӧданныд велӧдчан, да? А сэсся лоан велӧдысьӧн? Да, сэсся лоа велӧдысьӧн. А буретш велӧдысьлы, гашкӧ, ковмас тайӧ ставыс, мый ті вот петкӧдчинныд сцена вылын? Дерт, дерт, ковмас. Велӧдысьӧн уджавны вот быдсямаыс ковмас. Сэтӧні колӧ и сьывны, и йӧктыны, и актрисаӧн лоны, и мича сёрнитны, вообще, вся прям медводдза колӧ мича сёрнитны, мича он мӧд сёрнитны кӧ, тэнӧ некод оз мӧд кывзыны. А вот Райда дорӧ, гашкӧ, бергӧдчам. Татьяна ачыс кутас, юалӧны татӧн миян сейчас. Татьяна ачыс кутас венчайтчыны али оз, верӧс сайӧ петігӧн? Татшӧм юалӧм миян телевизор видзӧдысьяссянь. Но ме думаю, мӧвпыштлінныд коркӧ? Да, ме думысь, если, ну, кыдзи если. Верӧс сайӧ петігӧн ме бы, гашкӧ, и венчайтчи, да. Олӧм помӧдз. Ӧтчыд и олӧм помӧдз. Да. Татшӧм мӧвпъясӧн. Да. Сійӧ, гашкӧ, унджык ныв сідзи надейтчыны. Дед-баблӧн нин 55 во, гашкӧ, унджык нин. Ӧні ещё вот ог вспомнит, но 55 воысь унджык нин найӧ ӧтлаӧны, менам зэв бур пример выйым. Ага, и тайӧ пример вылас ті тшӧтш эськӧ кӧсйинныд жӧ, татшӧм жӧ мед тіян артмис олӧм, да? А мӧд конкурсъяс йылысь ещӧ кӧсйи, вот, вӧлі вит конкурс, да, Райдаын? Енбиа лунӧн ошйысьӧм конкурс. Это творческий. Да, да. Вот сэтӧн ме петкӧдлі сійӧ обрядсӧ. А самопрезентацияын? Самопрезентацияын ме висьталі ас йылысь, кысь ме, кыдзи быдми, кутшӧм ме вӧлі челядырйи. Сэтӧн и фон вылас вӧлі менам фотографияяс. Вот, висьталі. Просто висьтасьӧм татшӧм? Да, висьтасьӧм, да. А вот вӧлі ещӧ импровизация. Мый татӧн вӧлі колӧ импровизируйтны? Импровизация. Сьӧкыд эз вӧв тайӧ импровизация конкурсыс? Но сідз кыдз ме велӧдчи колледжын, ми сійӧс ставсӧ велӧдлім. Вот. И ме сійӧс ставсӧ нин кывлі, ставыс, кыдз шуасны рочӧн, элементарно. Да? Мый тшӧктісны вӧчны? Меным тшӧктісны петкӧдлыны ныв, нывсӧ мӧдӧдӧ мамыс мӧс лысьтыны, мый колӧ медводз вӧчны. Сэтӧн и вӧлі куйлӧ реквизит: турун, шаль и мыйкӧ коймӧд тор, ог помнит, а, ведра ваӧн. Вот. И ме дзоля дырсянь на помнита, ме зэв мича кужа мӧскыс лысьтыны, колӧ перво пуктыны турунсӧ мӧскыслы, мед сійӧ сёйыштас. Да, сёйӧ, мед оз отвлекайтчы, и медым сійӧ раз нылыс первойысь мунӧ лысьтыны, колӧ, мед мӧскыс сылӧн дук дорас велалӧ, мед оз повзьы. Сійӧ жӧ велалӧма ӧти морт дорӧ, мам дорас. Вот, колӧ, мед мӧскыс велалӧ. Сэсся вот сійӧ пока турунсӧ сёйӧ, босьтам ведрасӧ да вӧрасӧ чышкалыштам, ну, няйчис да, абу няйчис, и мед ки дорад, шоныд ки дорад сійӧ велалӧ, оз повзьы, оз чепӧсйы да ещӧ мыйкӧ. И вот сэсся и босьтан да и лысьтан. Быд нывлӧн тайӧ конкурсас артмис или видзӧдісны ӧта-мӧд бӧрся? Ставлӧн вӧлі разнӧй. А, ставлӧн вӧлі разнӧй? Да. Сӧмын тіян татшӧм веськаліс. Да, да. Мӧс лысьтӧм. Ага. Водзӧ на сёрнитам, а миянлы шуӧны, мый ӧні лоӧ неыджыд реклама. Тайӧ «Ми тані олам» уджтас, и ми сёрнитам Райдаын вермысь Седрисева Татьянакӧд. Татьяна, вот ми сёрнитім, да, ті шуинныд, вот татшӧм ордйысьӧм вӧлі, татшӧм конкурс, да, кытӧн ті импровизацияӧн петкӧдлінныд вот мӧс лысьтӧм, да, а мӧд участникъяслӧн татшӧм жӧ сьӧкыд вӧлі задание. Мукӧдъяслӧн сьӧкыдджык вӧлі, меным прям этот... Тіянлы тіян задание кажитчис кокньыдӧн? Кокньыдӧн, да, зэв кокньыдӧн миян. Дзоля дырсянь сідзи быдмим. А мӧдъяслӧн вӧлі сьӧкыдджык збыль, сэтӧн Рӧштво дорӧ вой пукасьны гӧтӧвитчан, мый мӧдан вӧчны, сэсся турун карны петан, мый вӧчан, кага войбыд бӧрдӧ, лун-войсӧ путайтӧма, мый колӧ вӧчны, вот. И тайӧ вӧлі, тайӧ конкурс дорӧ вӧлі колӧ дасьтысьны, кутшӧмкӧ тіян вӧлі вот татшӧм дасьтысяна, туйдана гижӧд, кодӧс тіянлы сетісны, вот мый колӧ тӧдны, тайӧ жӧ традиция кутшӧмкӧ. Шуисны просто, мый лоӧ импровизация, и шуисны, кутшӧм тема вылӧ. И всё, сэні нин шуны. И ті кыдзкӧ гӧтӧвитчинныд? Да, да. Мыйкӧ лыддинныд? Лыддьысим, гӧтӧвитчим, кыдз мый вермим, мый тӧдім. То есть ті фольклор кутшӧмкӧ лыддинныд? Да. Фольклорысь небӧгъяс, да, мый гӧгӧрвоим, мый диплом дорӧ ті бура дасьтысинныд, да? А вот тайӧ конкурс дорас вӧлі позьӧ, оз вӧлі тӧдмавны, вот мый тэныд веськалас? А тӧдмавны оз. Оз, да? Оз. Сэтӧн и прям тӧрыт ми тӧдмалім, мый, коді мый мӧдас петкӧдлыны. А нывъяслы вӧлі сьӧкыд, вот найӧ ставныс петкӧдлісны, ставныслӧн артмис петкӧдлыны, мый вӧлі колӧ? Ме, конечно, ог тӧд, мыйсӧ найӧ думайтісны, артмӧ налӧн или оз, но найӧ ставсӧ петкӧдлісны, жюри ставсӧ донъяліс, и ме думысь, налӧн ставлӧн. Кутшӧмкӧ вочавидзӧм вӧлі жюрилӧн, мый импровизацияӧн кодлӧн артмис или эз? Найӧ сӧмын оценкаяс пукталісны, вот, а ордйысьӧм моментас найӧ нинӧм эз шуавны, сідзи просто оценкаяс пукталісны и всё. Ага. Артмӧ, тіян медся вӧлі кокньыд. Ме сідз думайта, мый да. Сы вӧсна мый ті тӧдінныд, мый колӧ вӧчны. Но мӧд нывъяслысь ме тоже вӧлі тӧда и сідз жӧ бы, наверно, и ответиті. Ага. А вот ещӧ вӧлі быд вося карнанӧн ветлӧм, да? Кыдзи тіянлы тайӧ конкурсыс? Карнанӧн ветлӧдлыны сьӧкыд, дерт, сьӧкыд тайӧ, особенно кор ті, но, он ветлӧдлы сійӧн, а татӧн сетісны целӧй ведра вайӧсӧн и кыдзкӧ. Ваыс вӧлі тыр? Абу тыр, но джынъя вӧлі, да. И каблукӧн? Абу каблукӧн, ме вӧлі кӧтыа. Каблукнад эськӧ бы эг, наверно, вермы. А мукӧд нывъяс тшӧтш вӧліны кӧтыаӧсь? Кӧтыаӧсь вроде вӧліны. Каблукӧн вроде эг вӧлӧй. Вот. И дерт жӧ вӧлі сьӧкыд. Тайӧ прям вообще кыдзкӧ на мича колӧ нюмъявны, колӧ да, ме ставлы на кажитчӧ. Да ваыд мед оз коясьы. Некодлӧн эз кисьы ваыс? Эз кисьы некодлӧн. Ставӧн зэв мича ветлӧдлім. Зэв бур. И вот медбӧръя татшӧм конкурс вӧлі, да? Интервью. Юалӧмъясыс сьӧкыдӧсь эз вӧвны? Вот мый тіянлы вичмис? Меным вичмис бара жӧ медся лёгкӧйыс. Медся кокньыдыс. Да, медся кокньыдыс, комиӧн кӧ шуны. Медся кокньыдыс. Нывъяслы вот сэтӧні, кымын пӧ коми букварын, коми алфавитын буква. Ме бы, наверно, вунӧді. Ме бы, наверно, честно, вунӧді. Ме бы эг тӧдмав. То есть сідзсӧ юрын сійӧс ог кут, гашкӧ, и вунӧді бы. Нывъяслы вот сьӧкыдджык юалӧмъясыс шедісны. Меным зэв кокни. Кокньыд, кокньыд, да. А кутшӧм тіян юалӧм? Менам вӧлі юалӧм, вот если ме мӧда уджавны Министерство туризмаын, кытчӧ ме вайӧда делегациясӧ медводдзаӧн. Конечно, ме зэв став сьӧлӧмӧн радейта от гӧра. Конечно, ме вайӧда ас дорӧ. И эм мый петкӧдлыны. Конечно, вообще сэтӧн миян сы мыйта позьӧ петкӧдлыны, позьӧ лунтыр ветлӧдлыны асывводзсянь, кыдз шонді сӧмын чеччас, рытӧдз позьӧ ветлӧдлыны да висьтавлыны сійӧ ставсӧ, мый миян выйым. А туристъясӧс вайӧдлӧны жӧ от дорӧ? Да, вайӧдлӧны, но тшӧкыда. Тшӧкыда, да? А мый петкӧдлӧны туристъяслы от дорын? Миян туристъяслы петкӧдлӧны... Неуна рекламируйтыштам. Эжовса из миян выйым. Коді Эжолтыса, да? Эжол, да, но Эжов, Эжолты. А, кодкӧ шуӧ Эжол, кодкӧ Эжолты. Да. Коді лечитӧ йӧзсӧ. Быд морт, коді локтӧ Эжолтыӧ, сылы колӧ пуксьывны тайӧ из вылас. Оз пуксьывны, а сэтӧн и колӧ вот тадзи сы вылӧ кинад тадзи сувтлыны. Вот мыйлакӧ ставӧн шуӧны, мый пуксьывны, миян вот шуӧны наоборот, мый оз пуксьывны сійӧ колӧ, а кинад тадзи колӧ сувтлыны, и сійӧ вот кипыръяд быттьӧкӧ кутшӧмкӧ шоныдтор сетыштӧ, и збыль вот лечмӧны йӧзыс. А мыйысь лечмӧны тайӧ изсьыс? Ну, кутшӧм быдсяма висьӧмъяс. Коді кутшӧм, коді да, коді мый, коді мыйӧн. Тайӧ вот татшӧмтор, да, туристъяслы, мед видласны татчӧ матыстчывны из дорас, да? Мӧд, мый ме висьталі, миян выйым Кирита Улита крест Сюлатуй сиктын, сійӧ миян сикт дорсьыс, конечно, ылынджык, вӧрын, сэтӧн и выйым миян шор, вот миян сэтшӧм висьталӧны, мый Кирита Улитаыс миян йӧзсӧ сэтӧн и дзебӧмаӧсь изъя зэрысь. И сэтӧн и шор дорас пуктісны налы крест, и сійӧ быттьӧ шорыс освятитӧма. Вот, и сэтӧн вежа ва. Да, вежа ва, и сэтӧн ветлӧдлӧны, мыссьыштӧны, сэтӧн пукыштны позьӧ. Татшӧм, буракӧ, татшӧм местаыс, тӧда, республика пасьтала уналаын эм. Уналаын, миян тшӧтш эм. Да, а мыйысь бурдӧдӧ тайӧ вежа ваыс тіян предание серти, гашкӧ? Оз висьтавны? Оз висьтавны. Мыйысь колӧ, сійӧ и лечитас. Главное тӧдны, главное веритны. Ага. А асьныд коркӧ ветлінныд жӧ татчӧ? Да, ветлім, дзолядырсянь ветлім. Ага. Вот сэтчӧ пӧрысьяслы, конечно, сьӧкыдджыка лэччыны, потому что сійӧ бужӧд быттьӧкӧ, и шор дорас сэтчӧ сьӧкыдджыка лэччыны, но ӧні, кыдз ме помнита, вроде вӧчисны сэтчӧ лестница. А, мед туристъяс вермисны локны, да? Да. А и тӧв, и гожӧмын туристъясӧс вайӧдлӧны? Но тӧвнад, дерт, лымтіыд, да, но Абу, тіян сиктад. А, миян сиктад, да, волӧны. Миян зэв уна рыбалка волӧны йӧзыс. А, чери кыйны. Быдсяма Микуньысь, Яйкинаысь ми дорӧ волӧны чери кыйны, да. А мыйла, черия места? Но раз волӧны, значит, да. Либо миян местаыс зэв мича, ставӧн любитчӧны миян мичӧн. И, гашкӧ, волӧны сідз мич вылас видзӧдлыны, а ставлы шуӧны, мый чери кыйны локтісны. А кытчӧ петавлӧны йӧзыс? Вот кытӧн медся мича тіян? Медся мича миян, миян вообще быдлаын мича. Но миян от гӧраас гӧра вылын, и гӧрасӧ быттьӧ огибайтӧ тадзи Вычегда речка. И миян кытчӧ тадзи он матыстчы, быдлаын ю. Тадзи гӧра и ю. И сэтӧн ю сайӧ вӧр, вӧр, вӧр. И вот, но сійӧ ставыс мича, то что тэ вылысянь видзӧдан став вот сійӧ мич вылас. Вӧр-ва вылас, да? Сідзкӧ, гашкӧ, туристъяс волӧны татчӧ лолыштны сынӧднас да видзӧдны тайӧ мича юсӧ да мича вӧрсӧ. Да, мед унджык турист волӧ. Ставлы кажитчӧ миян. Да? Да. Но тэ эн висьталӧй, гожӧмын или тӧлын ёнджыка волӧны турист? Гожӧмын, дерт, гожӧмын, дерт, да. Гожӧмын ёнджыкасӧ. А ещӧ на стакас юавны. Ті шуинныд меным передача водзын, мый тіян зэв уна хобби. Да, мый вот тайӧ конкурс вылын ті та йылысь нинӧм энӧ висьталӧй. Сы вӧсна мый кадыс этша вӧлі. Да, кадыс этша вӧлі, и колӧ вӧлі мыйкӧ думайтны, мый вӧчны, кытчӧ, мый важнӧйджык, сідз шуам. А сідзсӧ ме зэв унаӧн мый занимайтча, ме радейта. Велӧдчӧм кындзи, да? Да, велӧдчӧм кындзи ме «Томлун» котырӧ ветлӧдла. Это самый основнойыс. Сьыланныд? Да, сьылам. Выступайтам. Кымын во нин сэтчӧ ветлӧдлан? Да, мӧдӧд во. Кыдз ме институтӧ пыри, сэтчӧ мӧді ветлӧдлыны. Сідз жӧ ме радейта занимайтчыны классическӧй танецӧн. Ветлӧдла студияӧ. Сэсся ме радейта волейболӧн ворсны, теннисӧн, ме вӧньяс кыа бердо вылын. Вот сійӧ традиция, да, традиционнӧя, кыдз сійӧ вӧлін. Сэсся ме лыжиӧн любита пышъявны. Вообще спортсӧ любита. Артмӧ, тіян кад прӧст кад вылӧ оз коль? Да, ме ог тӧд, мый сэтшӧм прӧст кадыс. Менам прӧст кадыс сійӧ ветлыны, сьылыштны, йӧктыштны, пукыштны, книга лыддьыштны, и всё. Прӧст кадыд нин абу, водны узьны колӧ нин. А шуин берд вылын, кыаныд, тайӧ вӧньсӧ кыаныд аслыд или кодкӧ корас да или? Да, кодкӧ кӧ корас, кодлыкӧ вузавны ли мый ли, деревняӧ кодлыкӧ колӧ кӧ. А кодыр костюм вурӧны национальнӧй или тайӧ, кутшӧм узор ті татчӧ кыаныд? Да, конечно, национальнӧй коми, коми. А, емдінса? Да, абу, сідзи ог разделяйт, просто коми. Просто коми, да? Да. Ті кыськӧ тайӧ небӧгысь видзӧдлінныд тайӧ узоръяссӧ или Колледжын мен петкӧдлісны, ме сэтысь и тӧда. А, колледжын тіянӧс, кор ті велӧдчинныд, тіянӧс велӧдісны, да, кутшӧм эмӧсь коми серпасъяс? Да, да, да. Уна татшӧмыс? Ой, зэв уна, зэв уна. Ме даже ставсӧ, наверное, ог тӧд. Конечно, ме ставсӧ ог тӧд, но сійӧ прям вообще унасьыс уна. И сійӧ ставсӧ кутшӧмкӧ ассьыс смысл нуӧ, ассьыс мӧвп, мый колӧ, мый сійӧ кӧсйӧ висьтавны, сійӧ ставсӧ зэв отдельнӧй тема, сідз шуам. Позьӧ зэв дыр та йылысь сёрнитны, да? Да, да. А уна вӧнь артмыліс нин кыны кодлыкӧ, либӧ аслыд, либӧ? Ой, кымын менам, ой, ӧні ог артав, кымын менам вӧнь. Да? Да, сідзсӧ. Но 10-сьыд унджык. Сійӧ зэв, зэв дыр сійӧ кысьӧ, зэв колӧ аккуратнӧя, медым сійӧ ровнӧй вӧлі и, ну, мудзан, зэв ёна мудзан сыысь. Но ме кадсӧ ог даже замечайт, кыдз менам сійӧ артмис ставыс. Он жалит та вылӧ кадсӧ, да? Ну, артмӧ, тіян вот спортӧн занимайтчан, а тайӧ кутшӧмкӧ, мый тайӧ сетӧ, вот тайӧ кысьӧмыс? Наоборот, Любӧ, да, мен любӧ мыйкӧ киӧн карны. Артмӧ кӧ, мый бы и не вӧчны. Всё равно кутшӧмкӧ, кӧть и мудзан сы дырйи, но сьӧлӧмнад шойччан. Тайӧ, наверно, успокаивает, да? Да, да. Йӧз, кодъяс, сы вӧсна мый вот велӧдчӧм и спортӧн занимайтчӧм, тайӧ всё-таки. Да, куш сьылан, йӧктан, ветлӧдлан, шум, гам, гортӧ локтан, тишина, пукалан, кыан, лӧсьыд. И, гашкӧ, водзӧ вылӧ кутшӧм планъяс? Колис 2 минут. Водзӧ вылӧ республикаса Райда вермысьӧн лоны, мыйся ме ог тӧд, кутшӧм водзӧ, водзӧсӧ ог любит думайтны. Мый артмас, сійӧ артмас. Оланныд талунъя лунӧн? Да. Мыйкӧ колӧ талун вӧчны, да? Да. Мый талун заводитан, мед сійӧ ставыс главнӧй артмис, да? Нӧшта зэв ыджыд аттьӧ, мый волінныд миян студияӧ. Надейтча, мӧд во, да, лоас, Да. Райда, Да. республикаса. Ті пӧрӧдчанныд, и тіян ставыс артмас. Аттьӧ. Зэв ыджыд аттьӧ тіянлы. Зэв ыджыд аттьӧ. Мый волінныд. А ме висьтала нӧшта, ми сёрнитім Райдаын вермысь Седрисева Татьянакӧд. Видзӧдӧй «Ми тані олам» уджтас, аски бара лоӧ выль тема да выль гӧсьт. Миян сэтчӧ да сиа сӧмын став бурсӧ.